keramat. Abang mau ngomong jangan itu tadi. Maksudnya? Ayo datang segala hormat. Diterima dengan senang hati. Baik kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mata cari menantu. Pasang kuping biar terang. Hadepin gue punya palang pintu. Monyet dari kutu di atas batu. Maksudnya? Dan kadang di palang pintu. Bau banyak dari tahu. Yang bener. Gue. Bukan, Bang. Kenapa? Takut. Bukannya takut. Apa? Jijik. Gua punya jagoan. Mana? Serem, tinggi, kekal, yang banyak setannya. Emang saya penghuni kota tua banyak setan. Baju hitam, celana hitam. Ya. Jahitnya pakai benang. Ya. Lo jago berantem, gue jago berantem. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Palsu, Pak Haji. Ya palsu palsu. Bang, pelan pelan monyong.